Long Walk to Justice, mate laso keche kebe parok aso amen ingthan thektik sangse pu laso kachesong ke pini an ke ni 30 lo ho, ni 30 arni lo, lapen keng pen kedamlok abang ke ni 15 dei. Oh, ni 15 pini, ni 15 keplengpo. Lapen netum homosti pulo tangte tovar hat put ta homosti hini thom ta purponpet titi mati. Si homosti pu abang ke netum ahin pen lakha dam chekeng oi-edeji pusi mathalo. Lasi arnisi chelakha ronglo, lasi non sitame Chinthong along abang ke pini dak ke kapejutsi lo, dak Umserang along an abang ke. Si pini non dak pen netum puthot Umlapher an pale thupo, Umlapher pen abang ke anpar ke ha Rongchek, Rongchek pen Ulukunchi, netum Amri abang ke kelut pangcheng pon thupo. Lasi labangso kachesong rat aphan sitame aphong aphong chiningrilo, pini ta ako chiningri thu lethotlo. Ha nangkecheng pen kopilo kemang ke, halaso kemang ateng si dolo. Akemang ke chunche delang ke. Lasi asap ta chujeng bajir ta pini kacheprek pu ke thangta avelo, la keche kebe aso amen ingthanpet nangpo. Lasi manglo, lasi rat aphan ta aning pathelo, lasi rat ta chetolo. Non ke laso akemang le pachun tekang thekthe pulo tangte kithi an ta ning ingsamselo pu ansi non ke angdeng nangleroklo. Lasi laso akemang jongsi chun nangji pulo tangte rat aseng tong do nang. English atum kipu ke public opinion ingtangkring nang pusi pulo. Public opinion pulo tangte rat atum amethang asong, amethang adhormo, amethang keduk keplang chelangle pin pen kadokave rat det kedo anta adon tin abangphutin ta keche kebe parok aso amen ingthan nangji pu anuttin ade pen ta jongsi laso alamthe le chonlo pulo tangte kachari kachalon atum ta ilitum alamthe narju nangkokpo. Non komat ne abang ke latum kachesong lapu le, latum kachesong lason le, laso akemang lapu le, itum ke dak le duk kedo kali, lake laso pen le keklem kali pu le itum puchok jamlo pulo tangte lake jok ta ardi en-elo lake. Rong isi ta lapulo. Komat ne inut abangphu le mesen aphuthak le ningje, mesen alamsi ningjelo sita ongdung along rong isi arat atum kachekroidunde, parlin parlo ningje rong pulo tangte halaso alam ke ahok sita lake ardi avelo lake. Lasi mesen alam komat ne ningjelo, mesen asai komat ne klemlo pulo tangte kacheto prapik nang. Kekhamkhe ke hala heno dak adim si khamkhe prap un-e mati. Non ke ilitum pu kali, kachari kachalon atum bisar alam, Bithung homosti arlo song alam chipu pu alam le de. Sitame election apor ahut ke APHLC atum asai hem office ke me kaidut, me thordut, phridak, panghodak, dopik. Lake henopik ahormulo. Kekhamkhe abang ingarpik ente. Lasi hala akeheno along kekhamkhe ingar rong. Akimi along kekhamkhe abang arthat arthat rong te cheplang lelo lake. Lasi public opinion te rat ase angtong abang ke laso keche kebe aso amen ingthanvek nang pu abang laso ase abang angtong thepik nang. Anute kachari kachalon atum ke lake itum alam ke arju jokjelo. Lake klardak. Ning sampik, nelitum ahoklo kecheng pen lapuson keng pen kedam, lason kachesong doji pu kecheng pen rat aphan birta kipi mek lason ke longledetlo, athe dolo, laso abang ke non dak paklangthelo, sita athe dolo. Sita la-an abirta pangdak longle puvoiphit sitame penang kachetongpon longlo, lapen nelitum kachesik mata do. Non ke sai chingkhan apor, lasi komat ne hidi along sok kerot, sok kacheroi puvoi, sok kepam puvoiphit tame haladak si nelitum dun pen chingkidunpo. Adon adon tame pu langponbom, chingkiponbom, dambompo. Si tovar ta nelitum chingkiponbom, dambomlo, arong rup ta phoponlo, komat ne sai katiki ta phoponlo, lasonsi chingkiponlo, si ketheklong an abang ke rat atum abang lapu-anlo jo, ephan ta nangchinghon thu. Nanglitum khei longri ajoine lapu-an nangchipiduk apot, nangtum aduk dolo, sot nangchijinso dun thu. Sita nelitum anta rat aphan kachijinso do. La-an arni akachesong ta pini arni anta jo papleng longlelang. Lasi itum chijinso rappetlo, chinghon rappetlo, arong tin, ahomosti tin ta. Lasi non abang ke itum la-an iduk chinghoi tangtang abang ke pleng nangpo. Hala kachesong ahut thilo ta chok. Oh, thilo ta chok sita thi pakejoi abang kalidet ning. Kithi ta thilot pen akemang chundet pulo tangte lake thi pakejoi kalilo lake, itum athe thedung longpo. Lasi itum chesong-etlo ke di, iduk chinghoi-etlo ke di, lasi iduk chinghoi pakejoi abang kalidet nangpo, plengvek nangpo la. Plenglo pulo tangte, ing-i kibu, itum akhi adat ki-ik, itum keso ke-un-e kachetongpon nang anta lata atle dopo. Lasi laso kemang pachunji aphan abang ke rat kacheto abang itum penang theklonglo. Lasi non ephrang anta me ansose abang ke rat nangcheto doni pusi itum ning chetheponlo. Tangte nangtum la non kedam sitame chepadukpiklo, havar arat atum penang an Karbi akhei atum tame ningduk chepaklangpon ta labangso along, non amat Karbi Anglong Autonomous Council. kachari ponbom atum nanglitum aphan chingki nangchingvai nang pu labangso aphuthak lamthe isi bang nangpalilo. Non amat ke lamthe isi ta avelang, lamthe isi chingvai nangho puno, lamthe kelongji kali si non Surjya Rongphar kehai ason son ke nelitum aphan abang ke kosonlo ningje nangne alam, la-an ke lam juno si nangkethak atenglo lake, thi atum thinon, reng atum rengnon seta laso kemang ke nelitum ke klemkle pu kaningje abang lake inut, alangli rat jongjong asonte lake ningje me, ningje heno heta itum patinte dei pulo ningje seta. Seta alangli ke rat pen alangphan arpu kipivek alangli si chodeng. Election ke itum rat le thurnoi ho, thurnoi ho pule chotoi kali mati. Alangli ta neli rat apharman ke klempo, kachari anghoi along ingnidunpo pu amethang si karjapdunsi rat repehailo. Pulotangte rat anghor ke alangli si kedenglo. Te rat anghor dengdet aphi pini, anghoi ingnilun aphi non abang ke rat pen akemang, halaso akemang aphuthak alangli chingvai nangho, keklemji aphan bor-ipon nangho pu ningjeje si non abang ke nangklempipe, thi atum thinon pu an abang ke lake kertanglo lake. Alangli halaso anghoi along kangniji ot amatsi lake jutkoklo. Lasi alangli ta me prapjin pen chepekengpo pusi nelitum ahin pen ning thelo. Lapen non CEM akehai Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum an sitame non kamunthi neng abang lahelo. Rat aphan kachinghon doma ave. Rat aphan kachijinso doma ave. Lalo non aporlo non chepeklang neng angthek chepeklang neng aporlo. Jongsi kachesong atum aduk chinghoipik aphi sitame alanglitum keklemji aphan aning hanghe pulotangte lake rat aphan kanghon kajinso avedet pulo. Rat aphan kachematha amonit kalidet pulo. Rat amonit si kalidetlo lake. Jongjung aphan si halaso anghoi